Masih lagi kita akan bawakan satu wawancara untuk pagi ini, iaitu mengenai dengan segmen Bisai Tatu, iaitu mensyukuri kepimpinan Raja ya. Dan alhamdulillah ya, telah pun bersama kita pada pagi ini di studio siaran Rampai Pagi, berada di sebelah kiri saya Yang Mulia Major Bersara Rusli Bujang. Assalamualaikum Tuan Major. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Bagus. Alhamdulillah. Gembira rasanya dapat bersama lagi ya, bersama dengan Yang Mulia Major Bersara Rusli Bujang dalam segmen Bisai Tatu. Dan topik yang ingin kita ketengahkan pada hari ini adalah mengenai dengan mensyukuri kepimpinan Raja ya. Signifikannya ni Tuan ya. Berada kita ni di bulan Julai ini, kita memperingati ya sebutan Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang kita raikan setiap tanggal 15 Julai ya. Dan untuk tahun ini adalah merupakan ulang tahun ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-74 tahun. Jadi untuk mukadimah awal ni, mensyukuri kepimpinan Raja Intan ya. Jadi Tuan, dalam pertemuan yang lalu Tuan telah pun banyak ya mengkongsikan ataupun membicarakan aspek mental dan juga emosi serta bagaimana ia mempengaruhi tingkah laku manusia. Jadi untuk topik kita pada pagi ini, Tuan telah pun memilih aspek syukur ya yang dikaitkan dengan kepimpinan Raja. Jadi mungkin boleh Tuan kongsikan sebagai mukadimah mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini. Okey, Masih Intan dan Wali. Selamat pengantin baru. Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Itu pun yang patut sangat kita disyukurilah antaranya. Alhamdulillah, itu yang sangat disyukuri dan satu kata orang batu loncatan baharulah dalam kehidupan ya. Betul. Alhamdulillah ya. Yang insyaallah mungkin ada juga kaitanlah sedikit nanti kan saya bincangkan di sini ya. Sebab bersyukur itu ada kaitan rapatnya dengan bahagia. So, cuma bila kita menyebut bahagia ni ada orang nanti dahnya kalau keberjayaannya dalam kehidupan negaranya baru dia bahagianya. Cuma itu ia memberikan apa tu bekerja keras dulunya dan insyaallah ia bahagia. Ia belajar dulu dan sukses dalam perjalanan mungkin ia baru bahagianya. Ia kahwin dulu dan baru bahagia. Sudah kahwin tapi ternyata kebanyakannya selalunya kadang-kadang dia semestinya bukan itu sebenarnya. Bila ia kahwin, ia mungkin mau ada anak laginya baru terbahagia. So kalau kita ni semua kan dia mau putus tu, dia mau habis. Dapat sekolah yang terbaik, ia kan mau sekolah yang baik lagi betul tu. Dia dapat kerja, sudah bekerja sama indah juga apa. So itu di sebalik semua tu, itu tu balik semula kepada konsep syukur itu tadi. So sebenarnya bukan bahagia itu yang dicari. Yang dicari itulah kita ni pandai mensyukuri apapun yang kita ni ada atau yang kita ni terima. So itulah yang anulah bezanya apa yang ingin saya lihat pada pagi ini. Walaupun yang kata ni syukuran ni selalu dikupas daripada perspektif agama. Dalam psikologi pun sebenarnya sama aja yang kurang pentingnya ni banyak diberikan kajian lah, being grateful lah. Berapa bersyukur itu merupakan satu hal yang menjadi bahan kajian yang sangat signifikan lah dalam bidang psikologi dan kita ni sebenarnya sebagai manusia. Bersyukur itu antara Allah Taala sudah dalam Quran pun dalam surah Ibrahim itu la in syakartum la azidannakum la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kamu bersyukurnya niscaya aku tambahnya. Kalau tadi syukur itu di sana tu ada signifikannya dari segi psikologi itu. Kenapa bila tadi bersyukur itu akan ditambah? Pasal bila kata ni bersyukur itu kata ni mindset kata ni itu dengan ada sense of enough, okay? Kata ni merasa cukup bah. Kalau anda pandai merasa cukup ni, itu yang anda pandai, itu artinya anda mensyukuri itu tu. Itu yang saya yang pagi ini saya ingin kaitkan dengan kata ni betapa kalau kata ni mensyukuri kata ni perlu mensyukuri kepimpinan Raja kata ni sampai hari inilah kebijaksanaannya, keadilannya, keramah tamahan baginda dan bersama lagi bersama rakyat batu sangat banyak aspek-aspek yang patut kata ni syukuri. So cuma saya ini lebih menekankan kepada aspek psikologi lah macam mana kesyukuran itu yang sebenarnya kata ni mana kata ni menampakkan, menunjukkan dan apa kaitannya, apa signifikannya dari segi kesihatan mental kata ni, emosi kata ni dan sebagainya. Baik, alhamdulillah ya. Begitulah pentingnya Intan ya untuk kita ni mensyukuri dan juga belajar ya untuk sentiasa bersyukur di atas apa juga pemberiannya. Dan dalam konteks yang ingin kita bincangkan,
pada hari ini adalah kepimpinan raja yang kita ni kasihi ya. Jadi jarang sekali kita ni mendengarkan konsep bersyukur ya seperti yang disebutkan oleh tuan tadi ya, dikupas dari sudut pandangan psikologi. Mungkin boleh menjelaskan kepada kita lebih lanjut lagi, bersyukur itu begitu signifikan dalam kajian psikologi macam mana? Okey. Terima kasih. Sebelum saya melihat pada kepimpinan, aspek kepimpinan, mari kita ni lihat dulu kata ni sebagai manusia. Bila kita ni bangun tidur saja buka mata. Bila buka mata tu kita ni akan melihat dapat keindahan tu. Saya nak dengar dulu keindahan yang kita ni lihat mata kata dia tu saja. Ada kajian di Universiti Jerman kali yang akan menilai berapakah harga mata ni kalau dibuat harga robot yang dapat meniru kemampuan mata ni ya. So setakat ni mengikut kajian itu 556 megapiksel kekuatan kamera yang paling canggih dan baru megapiksel itu bernilai 35 juta. Baru mata tu. Itulah kalau lagi robot belum lagi dapat klip-klipnya ya, belum dapat tidur belum dapat robot baru sudah 35 juta. Kemudian bangun tadi menghirup udara lagi. Betapa canggihnya Allah Ta'ala tu membagikan oksigen itu ngam-ngam 78% daripada nitrogen, 29% saja tu oksigen. Kalau hanya lebih sedikit dah kata yang dapat hidup di bumi ini. So baru udara tu this are the things yang patut kita ni syukuri. Ya, cuma kadang-kadang kita ni terlampau merasa sebagai manusia kuan ni anunya. Padahal kata ini siapa jua. Ini yang ingin saya melihat macam betapa kecilnya katanya ni. Katanya ini kan dalam saya lihat dari segi sudut astronomi sedikit. Katanya ini dalam solar system. Solar system katanya ada 8 planet, 8 ataupun 9. Pluto dah lagi dikira kayak batu saja. So ada 8 solar system. So katanya itu salah satu planet di dalam bintang ini. Bintang itu kalau kita lihat ke langit banyak lagi bintang kan. Dan di dalam bumi ini ada 7 ataupun 8 bilion umat manusia. Dan kata ini salah satunya. So bila di zoom keluar dalam solar system katanya itu oktan itu adalah daripada damit. Damit kata. Kalau kata di basar abu tu basar lah kata. Pasalnya tadi dalam solar system dari kali keluar rupanya kata dalam satu galaksi berapa beratus-ratus juta lagi baru satu galaksi. Galaksi ini di zoom lagi keluar rupanya ada baru dalam satu supercluster. Berapa supercluster? Millions of supercluster lagi. Di zoom lagi lah. Rupanya semua ni baru satu universe. Seberapa terbesarnya tu katanya tu. Nampak pun indah. Ya, yang lurus. Kalau nya David tu pasar lah kata. Suatunya indah dah. No itah. Batu bila saya mensyukuri tadi tu baru kita bernafas kita melihat keluar baru tak dapat membayang itu tamasnya bila dalam kawan tu konsep kata mensyukuri itu supposed to ada 3 satu kata ni acknowledge dulu menerima ini pemberian Allah Taala dibagi saja percuma apa kata ni membayar ada kan tu yang masa Covid ni baru tu orang perasan betapa mahalnya oksigen yang nanti dibayar yang viral itu cerita di Italia tu. So oksigennya kata ni baru tak dapat mensyukuri. Bila kata ni ada rasa kesyukuran, itu yang akan insya-Allah kata ni itu akan dapat melalui kehidupan kata ni dengan penuh rasa kecukupan. Bukan dah cukup. Ya, kalau indah, ya semua tu serba-serbi indah akan cukup. So, dalam konteks kepimpinan ini, artinya walih negara kata ini itu daripada negara-negara lain. Raja kata ini sudah mengumumkan, kata ini memegang falsafah konsep Islam beraja. Kata ini adalah negara zikir. Mana ada negara yang menetapkan macam itu. So, these things, apakah ini kadang-kadang kata ini we take for granted. Kata ini seolah macam mencari pulang hiburan, keluar pulang kata ini cari. Di Mandani dengan negara di sebelah Arab kata ini itu semakin maju kan. Sebenarnya bukan itu yang kita ni mahukan dalam kemajuan psikologi. Itu insya-Allah akan saya kupas lagi selepas ini. Itu dia Intan. Menarik betul ya apa yang telah pun tuan jelaskan tadi. Jadi tuan tadi di masa dalam mukadimah tuan ada menjelaskan mengenai dengan bagaimana syukur ini berkait rapat dengan kebahagiaan. Jadi macam mana ni tuan? Apakah bersyukur itu selepas kita mencapai kebahagiaan ataupun kita sebenarnya bahagia disebabkan kita bersyukur? Betul. Itu satu pertanyaan yang sangat relevan benar-benar. Apa katanya itu seperti bersyukur dulu keadaan bersyukur dan baru tadi bahagia. Ataupun tadi mau menunggu bahagia dulu. Itu sebenarnya. So yang kalau ikutnya kata dia itu kalau kita ni mengejar apa-apa juga material kehidupan dunia ni, ia tidak akan cukup. Sebab itu perlunya kata ni bersyukur atutah yang didulukan. Kata ni ada satu konsep di barat dipanggilnya the happiness advantage. Maksudnya tu kalau tadi mengunjarnya happiness satunya, ia tidak akan kecapaian. Ada saja tadi mau lagi yang lain. Itu nature manusia inilah. Tapi dalam happiness advantage ini instead of menunggu ia bahagia dulu,
ia dihadirkannya dulu bahagia tu di sini. Di present moment. Jadi bila bahagia itu hadir, so macam-macam tak dari segi chemicalnya, kortisol, kata ni punya oksitosin tadi, oksitosin ni macam mana, kata ni merasa dapat bila kerana berurusan bila bersalaman. Kalau punya lain masa COVID tadi macam ni, terpaksa saya macam ni saya. Okey. Belum ada connection itu. Betul. Tapi bila aku berbicara macam ni, secara secara langsung bersentuhan, sudah tu akan mengantarkan satu kimia dipanggilnya oksitosin itulah yang boleh secara langsung akan mewujudkan trust, kepercayaan. Dan daripada sana akan membangun lagi, okey, dan kimia-kimia lain yang membentuk berlaku itulah interaksi macam itulah. So alhamdulillah dalam happiness advantage ini beritahu instead of menunggu kata itu bahagia tu kita ni hadirkan dulu pada masa ini. Okey, I'm goodnya misalnya. Sama macam anilah, mungkin masa saya awal-awal dalam rampai bahagia mungkin agak anulah, ada berapa alum berapa biasa bah. Tapi dengan ada teknik ni kan antara tekniknya kan kabar tiku ni sudah ke dalam ni. So mindset atau perasaanku tu aku sendiri begitu macam tu kabar ni. Kabar dia. Tapi if saya ubah, I'm excited ni dapat berjumpa artis-artis tersohor negara misalnya. So saya ubah mindset tu jadi saya menjadi lebih hati. Lebih selesa. So artinya tadi jangan ditunggu lepas ni kan I feel good. Indah. Hadirkan kebahagiaan happy itu tadi awalan ni juga dan dari sana saya ada menjadikan so saya ingin berkongsi ada pasal kebahagiaan ini tadi ada di satu kajian di Harvard satu kajian yang paling lama lah ni sejak tahun 1938 sudah berlaku artinya 75 tahun antara kajian yang paling lama dibuat ni ia ni mencari tahu sebenarnya apakah menyebabkan orang ni panjang umur dan bahagia ni kan. So bila ditanya anak-anak muda ni 90% yang mengatakan ia mau famous satunya baru kebahagiaannya. Lagi daripada 90% ni dibagi dua lagi ia mau apa? 50% mengatakan kalau ia jadi kayanya. So tapi ternyata kajian yang 75 tahun tadi mendapati bukan itu. Atau kita macam tadi tu bila ia kaya ada lagi yang diinginkannya. Bila ia famous ada lagi tidak mau cukup. Tapi kajian yang mendapati rupanya yang sebenarnya apa yang berlaku yang membuatkan umur doang yang kena kaji tadi ni dorang kena kaji tahun 1938 so artinya harian ni masih ada 60 lebih yang masih hidup rata-rata umur 90 so apa yang membuatkan umur dorang ni panjang dan so ternyata yang membuatkan dorang umur panjang itu pasti hidup bahagia dan ada interaksi di dalam keluarga tu so ternyata ini lagi antara yang patut kata ni syukuri itu sudah didapati oleh kajian dan negara kata ni hal-hal macam ni Raja kata ni memastikan supaya perkara ni diberikan perhatian serius. Minda sendiri memberikan tunjukkan kekeluargaan, turun padang bercemar-duli bersama rakyat apa tu. So hal macam ni sebenarnya ada satu kajian sudah mendapati sebagai bahawa kebahagiaan itu adalah berpunca daripada tadi interaksi dan pergaulan itu yang insya-Allah bertambah. Ya, mensyukuri. Jadi ingin juga kita bertanyakan ni kepada Tuan Haji sendirilah ya. Aspek mensyukuri ini kata orang ada yang macam aku bersyukur sudah dengan keadaanku macam mana ni biar dia macam mana saja Apa pandangan Tuan Haji sendiri tu? Terima kasih. Nah, mungkin saya dalam mungkin agak kalau dia baju bertanya kalau dia saya terlepas pandang tu. Nah, tu dipanggil lah emphatic invalidation macam syukur sudah tujuan daripada ya sebenarnya tujuannya baik. Tujuannya bersyukur tapi silap dalamnya tu. Ya maknanya mensyukuri itu salah kalau tepat. Bersyukur tadi kan tadi be grateful tadi benar-benar bersyukur kepada Allah Taala. Kan ini tiga secara lisan dan bersyukur alhamdulillah tadi bersyukur. Kemudian yang keduanya tadi dengan perbuatan tadi tunjukkan rasa bersyukur kata dia. Dan ketiganya tu kita ni tunjukkan dengan pengakuan. Pengakuan itu artinya dari dalam dengan ikhlas. Syukur alhamdulillah baju aku benar-benar lahir di Brunei ni. Aku lahir sebagai orang Islam ni. Benar-benar katanya syukur dia. Tapi kalau kata tadi itu artinya bukan tiana. Kita kan untuk melahirkan kesyukuran ini mau hati-hati juga. Aku kalau even pun kalau ustaz dah misalnya alhamdulillah bila aku berceramah tu ramai viewer tunya beratus ribunya. Sudah ada unsur-unsur lain lagi. So artinya bersyukur dalam konteks itu bukan itu emphatic invalidation. Dia silap dalam bukan itu mensyukuri yang sebenarnya. Itu yang salah digunakan secara negatif. Padahal mensyukuri ini tadi kita benar menghargai pemberian itu dan kita ini luahkan, kita ini nampakkan dengan penuh keikhlasan. Iya, ada kan pepatah Melayu katanya ulat dalam batu lagi hidupnya. Itulah kadang-kadang orang-orang kita ni
tersalah pandang ya. Oleh kerana ulat dalam batu boleh hidup, kita ni indah payahlah berusaha macam tu kiranya. Betul. Ini dalam masa yang sama, ia juga macam satu bentuk helah bela diri, defense mechanism. Mungkin disebabkan ia dapat menerima hakikatnya kehidupannya pada itu, ia dineutralize je lah. Syukurlah aku cuma ulat dalam batu je. Sebenarnya di sebalik itu sudah ada unsur-unsur besar mengalah dan sebagainya. Sedangkan bersyukur tadi, ia bukan ia akan menjadikan kita tadi lebih produktif sebenarnya. Baik, masa begitu singkat sekali, sedikit kita ingin mengetahui semakin kita nampak kaitan mensyukuri ini tadi, bisa tak kiranya kita ni put into perspektif tentang mensyukuri kepimpinan raja ini tadi tuan. Okey, itu tadi tu. Yang saya sudah menyebut tadi, macam dari secara di dalam konteks negara itu yang seperti pasal kata negara zikir, kemudian kata negara Islam Melayu Islam Beraja, Melayu ini lain payah lagi kita mencari kata ni Brunei walaupun dah kata ni mewar-warkan tapi kita ni yang paling Melayu dari segi cara berpakaian cara betul kata-kata ni dan sebagainya. So itu artinya kata ni salah satu aspek bersyukur itu adalah bila kata ni sudah sebatang-batang ni menerima segala nikmat itu pelajaran kata ni di sekolah kata ni kesihatan kata ni semua diberikan dengan percuma sahaja. Dan kata ni untuk kata ni bersyukur itu tanda berterima kasih kata ni lah dengan memberikan menjadi kata ni sini menjadi rakyat yang lebih produktif. Macam mana untuk kata ni mengupayakan mengembang majukan lagi segala pemberian nikmat yang kata ni pagi pada hari ini untuk lebih mengembang majukan lagi negara kata ni. Macam itu ya. Jadi tuan sebagai kesimpulan daripada tajuk ini mungkin ada kata-kata akhir ataupun rumusan mengenai dengan tajuk ini. Saya buat secara mudah saja. Tidak jadi macam bahan bercakap saja kalau ada jombo ke mana-mana itu ada tips yang sangat mudah. Bangun saja pagi-pagi untuk dalam konteks bersyukurannya. Biasakan untuk kata ni memberitahu diri sendiri bersyukur atau 3 perkara. Tiga tu misalnya bersyukur. Datang dari kemarin tadi melihat ada orang bekerja keras, buruh bekerja keras, syukur ketani dengan keadaan ketani doakannya. So bila ketani mendoakan itu, ayat akan hadir satu macam-macam hormon-hormon positif yang boleh membantu ketani untuk ketani merasa feel good pada hari itu. Ataupun ketani doakan, ataupun paling mudah melalui SMS satu ada cara lagi WhatsApp ketani hantar saja secara random saja tadi terima kasih kepada orang ni ataupun ucapkan kata-kata yang positif. Masa beli minyak misalnya, beli minyak kereta. Ada orang tu di belakang nampaknya susah. Tinggalkan RM5 saja hantar orang di belakang. Random act of kindness. So perbuatan-perbuatan macam mana? InsyaAllah bila itu yang perbuatan ketani mensyukuri itu. Kesyukuran ketani itu insyaAllah bukan hanya membantu orang itu. Dia akan menjadikan ketani lebih baik pada hari itu. Mood ketani, mental ketani, mindset ketani pada hari itu akan menjadi bersedia untuk maju. Baik. Ada satu tips juga yang dikongsikan. Ya, kalau boleh kita berkongsi kepada penonton-penonton kita ya. Jika kita ingin membuat perbandingan, jangan membandingkan diri ketani dengan orang yang beruntung. Lihatlah orang yang di bawah kita ni ya. Ada satu poster itu saya terlihat ya, seorang penunggang motosikal mengidam-idamkan ingin mendapatkan kereta mewah. Orang yang berbasikal mengidam-idamkan untuk mendapat motosikal. Dan beginilah ya. Yang kereta mewah mau helikopter. Yang helikopter mau kapal terbang. Semua anda pada cukup. Jadi perlu kita ni untuk sentiasa mensyukuri ya apapun yang kita jalani dalam kehidupan ini, dan seperti ayat yang dikongsikan tadi ya, jika kita ni bersyukur, Allah Subhanahu Wa Taala akan menambah nikmat ini tadi. Apatah lagi dalam segmen kita ni bisa untuk hari ini mensyukuri kepimpinan raja, insya-Allah negara kita Brunei Darussalam akan terus kekal makmur di bawah kepimpinan baginda ya. Baik, terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Major Bersara Rusli Bujang bersama kita pada pagi ini. Menarik sekali perkongsiannya, bisa tu mensyukuri kepimpinan raja. Insya-Allah jika ada kesempatan lagi kita akan bersama di lain waktu, pastinya di segmen yang sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.